maluhot. Halu-haluhom jumolo tudewata na manopa sa luhut. Halu-haluhom mama. Maulate amang pargos sinami. Halu-haluhom mamuse. Dua mataraja inata soripada naliat nalulu. Lungaya loloko bayamang. Halu-haluhom mamuse tupangisi ni luatot. Jala lumobi tomat tarebata. Asatiar jala tulus ulao sadarion. Halu-haluhom mamang. Lunga dia loloko bayamang. Ala marmula do kabe. Marmula do di siala saluto. Bama godang mula-mulai. Lunga de beko be godang mula-mula yamang. Dapat toma godang sobay asa usobahami dewata dohot amat taraja inato daripada naliat nalulu. Kowe amang godang sobay, bama godang liati, asal liati gabe jala horas dihami nasa suton. Tamang dia ditamurula, tamang dia. Jala maduton, ya.
sesuai itu tempaton, gabi ng rap mangliat, kami do tamu na baru namin. Bawa ng dos maruhat tadi sini, ang doho mau na mangliat. Gabi horas ma, oke. Jadi nga dos maruhat ta, doho baruta na rap mangliat, mahita sinak pe ala bawa non, alan tempaton do na mabayan. Amang parmusin namin. Mara dia besi anak do parman ngate. Ala laulupan nami ma anak do parumenan. Bama godang nau partusi. Bema, jadi bema pura-pura na.
Mula kami hula-hula muna nungangan ng sikop. Upasatami patikyanon tuha muna baru nami bere. Disok kami yak kapergelengom muna jong nuang dison. Ima nama kalason nung marhasohotan lain nami siya bagas joroi mangalok paso-paso. Di silanya ka amang katulang. Di haroro nami, bolotuk pisong odian nong sopan hum nami, asa songon nirok na matua. Tasuk ko inna purung yang susakuk balia. Da sudah sopan hum nami, tuhamuna raja isa luhukna, sisiya manon nami naso sadia. Atong, neng Roma kami pergeleng muna sa luhukna, lahu manopan-nopan raja ilau ni urajai. Lasman wani rajai, lasman wata sa luhukna di ultima. Dihamu pada nami, ale adong dohon aku songon oda, isen apa tuh di jolo ate unang marsi sarbutan songon di duduk percabaran dah nah itu isen apa tuh ijolo amang pada nami nang Roma kami manopa hula-hulai baju amang godang naho partusi nah tau bunai bay Paisa. Iya, Pak habis terus. Pak sudah. Oh ya. Iro. Torso. Sada so. Iya. Hadir. Goyang terus. Saya sudah sangat tinggi sudah.
sasar basa. Wah, Mang Muda, patorus jua Mang Muda nah. Itu? Mulai mari Tuhan, mulai mari hidah saluhna. Terlumu memedi hamur raja nami saluhna. Bolotung pe songoni sobani hum nami akaraja nami. Lama dapat tok kamu saluhna hula-hula nami. Bahabe nodang nama kuil tami. Bolotung nama kuil bahabe tunggu. Godang mabinasuna. Sidohonon nami tu hamuna saluhna. Bungi do pinawoi terbaik kau terpatu pahami. Aka pergel ngomonau saluhna akaraja nami. Sibuk boti hami. Maulat raja ni amang boro. Marhite haroromuna. Gudang matongon na binahin ni Dewata. Tuhita. Marhite pesta ni anak doho parumaya di bagasat tikyon. Hudok siyong ni ngagodak kwa do pesta ni Siaturi. Odo na tumoro boro ni Siaturi naro manoba hula-hulan. O mahuwa malatehon. Niya mo hulalalo, lungat tumukon, babiga mahalakon diahon. Alay huwereng, rita niya hamuna kaboru bere, mula may Tuhan. Marahitay amang baru, Betul lah. mula di pasaruhan namin Tuhan muna, songon hatanin na tua-tua na madok, hinutur daka-daka, akade de ebeng-ebeng, di na manortor hami hula-hula muna. Di may kamulo tangan nami mara bunga-bunga keveng. Marhitay sayang giat ma di paso-paso di bata. Gabe na nula muna. Sinur na pinahamuna. Tuhoras na hamuna sa luhut na. Poro nami bere nang ibebere nami. Dohonon nami masongon hata ni si tua-tua. Bagot do na marhalto dolok na marubian. Horas mahami na madjalo. Coba munay. Tugada nama di hamuna, boru nami, ibebere nami, nawang kalian. Matutu. Sidok poti mahami, taringot na magkamulatihoni. Uduk to siya bang boru, Betul lah. hasaro mahami. Laho manabe-nabe hamuna, boru nami, ibebere. Rade mahamuna disi. Sata bija tulang jalo suku jak kafari bakko. Ola bang boru. Kulala mamere waktu hita hate. Da, dos maru hatta te. Saluhu na hitanong sahab mapas-paso ni hula-hula ta saluhu na da. Atay, unarong umutungo anong. Jadi sangan di maraja nami. Ana merdos tahi do hami ni ono akak pergeleng mono. Boru bere do ibe bereo. Tabere partikian ngalas roha nami. Nung sahab may raja nami paso-paso muna itu hami saluhu na. Ola tema raja ni bang boru. Lawas ma pasu-pasu ni debata, jalon ni hamuna, boru nami, bere nang ibebere nami. Hidup bote mahami raja ng bro. Betul lah. Jadi, Si Tio na nama tulang. ay naman eh. Ido tulang. Oh, hami na ba alam anak kamu? Raja Rima mang ido Oh, tulang. grabe mo sa lahora. Amang parmusin namin. Ido. Rapat patok horas itu tuluh hali. Itu panguhatan, jalabinay pangenggan di boras. Bayan masih tiyo-tiyo, padomu tuha sahatan, asarap kami tuluh hali madohoras. Ido.
Dihita saluhuna na margorboru. Suatu madaw hita sa pesta asar pak mengaliri hita sudah tondong tak. Muna raja ni hula-hula. Rap dohot tulang nami sinaga.
dua rohanu ngadomu di padomu Tuhani. Oh nama dong aku gawe dong meke dong susah unang bini yang marsira
Samona magkaholongiho Alehasudukan Ay nung nagudoho Ay nung nagupilito Ikaw kumadong ako ito Dong ang madua Ahologi mahal Samona magkaholongiho Alehasudukan Ay nung nagudoho Ay nung nagupilito Ikaw kumadong ako ito Dong ang madua Daho diro haki mangingani pikiraki marbunga-bunga rohaki ala didenggan di basah Sasadaho Ingodumdi Mangingani ng lalaki Sejadi ubah Nakoni pangan rohaki Ikon rapi tanah dua Ratu dolok meratu toruan Hiyo matanako Hasia Hau-hau macai gomos Asasai hot honi lambuku Nang sasadaho di rohaki Sai hot maho di ngoluki Sasadaho di rohaki Mangingani ng lalaki Dengan sejadi ubah Nang honi pangan rohaki Ikon rapi tanah dua Ratu dolok manatu toruan Hiyo matanganko Asia Aulau macai gomong Asasai hot honi lambuku
Sai hot maho di kodungki. Distorsi Aturi. Tiup mata Tanganku kasihan. Sai hot maho di kodungki. Baru ni satu. Dole, akadong aku berremi, berremi. Kamu lah, kamu masuk. Akadong aku berremi rohamu. Dos mai sogong bintang di langit. Kamu baru nami, baru satu ni. Pino pernida bumi. Anak kudu lada ulah-ulah tahu. Borong maribu anak dogot boru. Daopu namar sangapi. Dia kana tulangi sisa daroha. Rabdot paniarani. Burju sude, burju doi berbere, semoni dogot natulangi. Ada Roma tutur, ada bertulang. Si Jalo Seka, Rosani, si Wak Togel, rohamu. I love you so moda mempersiduan kamu akan datulani Persobami rosa bulu jari-jari Ujuk Aksi maju jumo Tuhamu tulang Molo adong nasala Ajari kami beremo jaga duduk panjangan adon arere. Amado tulang jalan adon arere. Amado Amudia mi beremo Tulang na uli lagu Manubat Matot dunia muda tulangi Bisa sudah kami dan kaberemo Asa terpasu-pasu dapat ngolu-ngolu gajah mau merbu Tulang na uli lagu.
raka rajai rajani hula-hula holi ton. Mapadongal nago din ang tujulan non. Asa saudara matuwohi maon, sipanya holi, balidak panay lima di hamuna salu, na nakarajan na wirajan ni hula-hula. Tuksong oni pe, naboy terpatu pahami, las marohan ibadah mo, las marohan ito di muna. Ido tuh. Ata di na tua do na mandok, mardalam maparbawo, manopi-nopi robian. Horas mahamuna na majalo, horas sami na mangalian. Sinopoti, oleh ate. Mau lihat marajan yang mangboro na rohamu songon napasahat 7 juta bersaudara. Asa jupang songon na di nama tua, las marohan nami di bagas partikianon. Asa diro di nama tua, niris mati baho di baik sale-salean. Horas mahami raja sinaga na bajalo. Songon na mabuat, deke si durudur, deke si tio-tio do, deke sahat. Sahat masulia kapangiru atau tua mata perdekan basai. Saya bangun duro nak kapinok perma, iboto nami dohot boru nami. Sok soni do raja niamang boru. Dagnala di holi nami, no patupa deke si tio-tio. Asa jupang ko songon na di nama tua, titimana tinopa, golang-golang ko na pangarahuta. Otik sosadia na patupa habis raja sinaga. Saya Tuhan taba nama gohi pasu-pasura. Matutu. Ba, masih jalangan makan di jalan. Ay, jalang beba, na juluna. Narodo jalang mudam ni juluna. Jadi, pasatami matu tulang nami raja sitorus. Nyotulang Sa rodyo bason nunga diolay de bata asang gia tutumar hamulia ko bere na burju ngarapo musirokap nito dimar hite-hite akatangiang niya kahula-hulam salunado akatulangmu disod dilas dirohanami huwa kami idah nalas do deke si tio-tio deke si mundur-mundur tio matutua ka pangula-mula tutikinan non jala manguntur anak manguntur homboru mau tutikinan ro asa tubuh laglak tubuh sikorong mohori dolok ni berbatua tubuh nana maho tubuh borodongamu masa saur matua asa na tiniti manatinoba hotang nabinola pangarahuna tunggu sono pedeke siat tulangmu las maroham kita bari batama dihamu akapasu-pasuna saha soru ditogo holna tubotan ni parparian hele kita mangulo saha tu panggawian saha menang tu parhorasan Ada ngarong ko pe ison idah kape dia suhu to. Tumok na mga taon tujuh nak kaparnya apa mu tujuan ng tahun ni mata nomor 2 di bata. Ang giyak marhitihon idah si pailohoton. Lohok makanaudi di pasu-pasu hatama. Bodo tung sonope na buhay terpatu pahami. Anong kohatan ni nama 2 naman do asa titima na tinoba hodong les ni rumah. Bodo tung sonope de pe nak namot na buhay hupasahat tami. Asi marahan itu hamar lipet ganda ma dibere nami do puro nami akabinasuna. Jalan. Tulang Kalau, nami sa luhut gimana? na tulang sang Tu paribat. toru. Sudah Paribat, na 5 juta. Iya. Taringon. Oke. Si panganon na Jadi, humas sama lima tulak. kerajaan nami. Dang na mangulutus. Ola no, Iya, dak tulak. manginuham Iya. tutuan niya agya mato Sampai kami siwan. saudara tubohi. Balidak pa nailimay si panekuli hulu diham. Dia kapertikik kita dia tulak. Ah, oma tu hula-hula nami raja sitorus. Saat kita bertahta dan berbulan tersebut
sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Tak bosan-bosan aku memandangmu. Tak puas-puas aku merindumu. Begitu cantik sempurna dirimu.
Madulu hamu. Ima di nama mes tahun adat pamasu-masu muna di bagasan partikenon. Masailas dorohani saluhut na ruas ni huriai. Marhi tetang yang na borhat don waing di son saluhut na atik pe. Torop sofiga hamin waing na hadir di bagasan ingan anon. Alani nang dohono nami tu hamu terlumuwi mapengantin dohot. Amanami siaturi dohot nyenang nami bursinaga. Ingot tamu matong hatani tu hatta na pinasahan na pusona itu hamu dinamajakon pamasu-masuhoni hamu angja lam turingkan na parsaora di parsari beoni gabe dabotan apa bagana lama kemau tujulan nyarion sadaro hamu na songodeo naik unang madua songodeo pola gabe mahamud tum situruan tua katinur humuna asa gabe anak haholong kamu tujulan nyarion dapat pasu-pasu hamu tu pahon nyamat tadi bata suang songon na indok di Simateus 5 dia sia hatan itu hatan nama dok martua masih baik damai gua rodon nasi danak di bata ikon gabe sibut tua doamu jalan sibut damai di tonga-tonga di marga siaturi huhut tu marga sinaga asa satolo pamu songon nani uluhon nami songon kapar halado terlubu menang pendeta sesuai harapan nami di pasari pemunaon mamuka sadarion saat ro di seliling-ling nanon hot pasari pemunai pinaho ni asido olong ni rohani di bata alani di son rodo hami mabuan silua songon nong tangkarhon di turiatai nungal di boto amang bei manang sadiai alelas marohani amang molotuk pendun pakon amang itu sira lam tu sira nama lam tosim nama salu nakapan abata molotuk pedugula to rono ni amang lam tongki nama akadalan di pernguluan pasu-pasu ni debata tu pahon nai marhite-hite asido olong di rohana alani. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah Oh Yesus Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua Oh Yesus Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Oh. Yo putamu mak. Oke. Malodoy ng parumeno, di atat do. Di boto dorwa. Otel wali na. Tolu ali tolu. Ya, sari naik. Oke, ay sibe. Di haroro nami yon, las roha nami, adong do di pabor raja siaturi, songon panamotan di burtai, asa jupak sodero di nama tua, polta bulas si bagulei, bolo maulei hami raja sidakan rosa siatar, do si jalo batulak, manak si jalo titi warakuk maulei, di bagasadon panamotan dan di pasahat di raja jamak borota, budak do di pasahat, jalo damak mah, asa jupak sodero di nama tua. Si titip mana tidopa, golak-golak ko na pangarahuta. Otik so sa dia na pinatupan ni Raja Niamang Buruta para mo tani Burutay. Sa ituhat na magohi pasu-pasu na. Matutu. Pasama ito. Mauliate para si Doli na paligan-ligat tutor. Patarhan doy na si Saudot tita. Marhiteon ulaw ni Pargalengota ni Daga Mauliate sa pa ho. Partikiano. Tas di pesahata mo do pinggan nahot. Ang giyak matututang yamat tadi bataho panggabian ho pasarasani. Mahutod do parbuyepir. Asa primen na poki bahun baru pasalongan. Firmaton dita tupahon yamat tadi bata las ita betuhatan ng daya na kota judu-judu dalan di Panamot. Hey, matutu. O partusido aka aparasido di. Gabi amang. Dido hatani na matu tinali at dorong botar kota na si Serana mahita ulon ni Beretta hela ima hela muna. Boro muna na gabi boro dami. Sinamot na ni Jalom. Dang parani bulut to para sidoli. Manang nasungod dia pesusuhat na pinasaat niya Raja Niamang Buruta. Daruli mahita di pasu-pasu na pinasaat niya kamang Buruta sinamot na godangi. At tong dohonon namin ba, asa tapulan ni Sibagan ding idulok ng pagringan.
Iso marhite dengan tutur hita horas mahita na marhamarang kimarhite unulaw ni bere nami do puruta. Sauduro kita tudulok sauduro tuturo jelasau masih peri ringan. Matuto. Atong song lido ng tuho bere. Apalagi tuho puru. Bolo pertuturan na tinukan yung punta na perjolo nga martas lapis pe. Bolo sinapila. Tuho. Perjolo sehali ti bottom. Hela nami. Dapat dua ho dalam berenami ho. Bolo di sinabela. Boru nabela maho boru. Dok tujuan nami di si sotung segar roham songod dia ma di jabuni marga sinega. Ikon lebih liwasa ho di jabuni marga sinabela. Dok gambaran na buasa idok bapak kusung ni. Dia arong akka perselisihanmu. Mangi dua udok gomos. Sotung perjolo ho tu jabuni marga sinega. Bawa tu among marga sinabela. Ay songot torok di bintang na di langit marga sinabela di tonga-tonga di tahu. Jalapos norohan nami di dada ni hoja unya kamong mudok inongmu. Tanpa huruf kami arong kebebasan leluasa benon nami tuho. Maleho lokped dahamu. Ahana hurang pangido tuinongmu. Imalas ni rohan nami. Polo tumpe boru sinagaho. Polo marhite adati. Lobi-lobi siya boru sinaga ma polo di sinabela ho. Dok tujuan nami. Ang giyak ma di olohyo, dak tangi mata di bata. Bolo tungarong akaulo ninong mudo kamong mukaduan. Tanpa suhujuhon nami iteroho. Ido napa patarhon. Napa duahon marhite ulo non. Dohonon nami do songop padok di situ atua. Asa tu bola mentong. Tua skoru iduluk di bunga-bunga. Marhite nang pasah adat nagoko. Tuak karajani hula-hulam seluruh. Pos maroham martangya kami tu adupan ni deba. Tuwa nanak maho tuwa poru. Jalek kondok amu matong sarung batua. Matuto. Asata harbangan do dalat tuhuta. Bala tuk mayatong dalat tujabu. Di sos dong sudi karajani hula-hula. Tuk takas matong liano debata akadalan di pas-pas. Matuto. Atau kupatulu halima. Asa artia do mula nyari. Si pahasada mayatong mula di bulan. Marhite ulau tas dari anak kujalo hamit timarakuk marhite ulau non. Pos marham dilihat di batama di anak nama lo martahi. Dah boru na boy bangaluan. Matuto. Lima si donon nami aparas. Nakpate nami. Asa ora kotok kami. Haha parhudul labi. Nabalikan-likan tutur. Bay namak na partusi. Satabi ba amang raja bulon. Satabi ba inang sori padang. Satabi di hamuna. Ang tangan ng saluta. Naroto pesta uju. Iyanak kami yon. Dugang kami dohon sa poru. Mantap potok kamu na tulang di pangolion. Nanaing pasahatan. Titi para kubon.
kami membuan pulos pasamot. Saya mana mau tinauli na renggam mo tujuluan non. Saya ato ma laiku do itokku dililiti adorna. Asaboy adong dongamuan nom marsisuku nam muse. Saya burju-burju ma bolonyon. Naujui ita marabang do. Sonari maramang boro mau tuho. Bolo set sinabele marabang do niya. Alay nga dos rohani tahini lekku do ibotokku di son. Las maroham. Jala pepeng saruma dua maho. Bayut iut pahopu. Jala lamtu torok nama akka pinoparmu. Jala tanggal makasait siat dagingmu. Ipas-ipas maho. Jadi bolo-boda do ang boru dang si boda ko. Ala na pargareja do ho. Saya tiur-tiur mahita sude suang songoni bolo uluson paritian do. Bolo mangulusi totim tuani bo. Jala martangiang mau tutuani. Jalo akka na adong solo di bagas roainon. Asa di padulus tuani non. Kita namar sakap ale tuatta do napa sautos sakap teinon. Jadi pede sungod dia be urok ko amang boru. Sai lasma umurmu dot sigajang umur maho tuari namangiut. Songoni ma hata siak kami hula-hulam sinaga. Moliate. Dok dohon mo idok, pagudak kita mak. Amang permusik nami. Ala-ala mga peunulus nama kami. Baim ma nahobar tusi. Los pasamoto, pulos nauli sigat jang rapuo. Pasahatok kumang duho lai sila sapon. Pasahatok kumang duho ito pinanido. Pabiro ang Tuhan, marhite-hite, pulos pasamoto. Akyat tayo basipas na na orason. Sana pengen sa urma tua hitabe. Anak pinong kagabi helaku, baru kinong kagabi baru mainmu. Marsia juang kita diak tanah hurang, bature kita diak tanah hurang tengah. Kapasidik memang lansia, kaulah holo kasih Tuhan. Lalu mau marsia holongan, rapat udung dolok tudaruan. Napeo. Kataluari. Mapeo. Ido. Mapeo. Mapeo. Marhite-hite, pulos pasamoto. Akyat tayo basipas jana horason. Jala pendek sa urma tua hitabe. Anak pinong kagabi helaku, baru kinong kagabi baru mainmu. Marsia juang kita diak tanah hurang, bature kita diak tanah hurang tengah. Sad hasuhutot. Iko kasuhutot do makatahonon. Para dihiad. Parnakok ni mata ni ari. Majalo pasu-pasu. Sian huria dua hamu. Imana artina hot ribe. Sohot. Sohot imana? So sian haboson hot dihaduaun. Ikoning otonmu dito. Yakka. Jamita na di podaon ni inang padidai. Holong. Bolo holong berarti ikon merluga do. Amo na dua. Nang ikon sada na mangalugaw. Suang-sungon ido tangan ni. Bolarong tangan siap pirang ikon arong do tangan siamu. Ido didokon di jamita ino. Asalap malugaw ka muna. Tong-tong ma. Apor siya ay matuan ino.
songon na dokon si Joshua. Anggoau do dongas saja buku tuat debatado apurusak. Marpakiriman au tuitokku do lekku. Marminggu mamu itu tiap minggu jugul lo kamu martangi yang zolma na jugul martangi yang ikut dapat persaulian di bagasa permuluan. Ido. Dan adong nalipes yan ikut dapat persaulian. Ale persaulian inon adong na hatop, adong na liling. Alani jugul lo kamu mamartangi yang. Tulay ko bedison anak kuyat doho maru doho torso tuau ormak do jadi doho hamu tu jabu jonok do jabu kuison ibo to hamu do 200 meter do jabu bahkan marmiam piau di kodi munod do tiap harion ido jadi martangiang mahamu aset ibu dililiti ador muna hamu tubuhan anak tubuh boru dong amuna sa rumah tua mainon. Bitang na rumirisma obun na sumorop. Anak pedi amuriris boru pedorop. Matutu. Pinatik kenujur ma ditonga ni tapian. Tungtu dia belaekku do ibodokku mangalakka. Saya tusima dapotan persaulian. Matutu. Sa di Solo ma sa tubotian. Di Soni to. Ulos helaon. Pasaton nami ma saat maita soras-soras saat matu banggabian. Matutu. Ido. Paconok mikrofon ini dong. Matutu. Ido. Oli nong di mo. Tagyak ko na winong di mo. Iya, ati buah dong. Lau hatahon ni buruak katon. Buah. Manang tu punya wang tua, ti buah. Unang kecil roa, idot to. Jadi mau latih mandi Tuhan, mau latih mandi kita salutna. Biar nabiu, biar sadarion, itu dolekku, amat pasoro kami. Nasuguk pagi garimis. Alay dum neng lau tu joron itu hari jurare. Jadi narti na di si ngegejeng umur muna, ngegurang lelu kamu akana nambah kasih tawonon. Alay saunari arna najuron, hari Selasa penuh dengan asa. Nartina penuh dengan harapan. Jadi anggia mak pertangnya kita tutuhani. Saya dapat tamu, dapatan sinakat ni rohamuna. Saya ibu hamu diatur asa. Tumibu dapat bere osak kamuna. Oleh saya ada pangidok tu hamuna. Dua hatar yang perlu singotom muna. Bolo nomor keluarga oleh dua hatar dona pedoman utama. Pengertian dan perhatian. Cobalah tanamkan dalam hati. Ya. Boloho itu ibarat koleon agak sonna losok rohana mananggale. Bola dong perhatianmu. Sukun. Nama huwa ho. Agale pamatangmu nomor saya do nomor sehat do. Nak kopelekku. Bola dong pengertianmu. Bolo contohna mulak ko saladang berkodang masak tapi bang lepana. Unang terus muruk. Abe anak subion na tak sono dia menang roh katodong. Jadi bola dong pengertian tangga dong beda. Jadi itu pangidu aku tuh amuna. Pengertian dan perhatianlah yang paling dipegang dalam hidup ini
kalau kita mengarungi keluarga. Budiman. Iya, baru sorong be, kita mamak. Amang permusik nami. Ido. Alalau mengapeu nulus nama kami. Baik ma godang na hobbar tu si. Boru hasiaku, boru sidang hatiku, nabasa. Bunga magodaku, naiko buri namaho, boruku rahasia. Tulai pena, hai nungaro merong kapi, helaki. Di mana jalan, jago mapasu-pasuri, natorobi, birma kodi. Berjumaho amorku, padure siaro pambi. Sayurang lupa hoinang madu si aduani asa tada moru di raja ho. Tubuhan lang lakan si paru, nadi dalam timur badua. Tubuhan anak dohot baru, jalan salat sahur madua. Nagi-nagi mamoruku, nama dongan di hodinada. Marsinya Mau cakapnya. Oh, ido. Bah, ido ati. Apa yang main apa? Nasada itu hari Tung soboy siramoni Osma roha hinang barumi Doang tugabe sahur madua. So ni madi hela dani siaturi ima budani simatua alai boido igati bataria salmau nang lao tu sidot alai aku simatuam na marhamaraki madok au satiri bolo laho tu persea pakai motor suki bolo perlu hasia marbor sinaga unang yulah ko judi ido aku budanami. Ala na tungkol so. Dari Sony matuwa mo na radyo ni ula-ula namin.
wani Tuhan tung raso jadi sirang so sinirang di amadea olo dengan parangin iroha sanga bonina batari dama naboru dirajao eopai imotoku imagasomi naboru wanito diroami ajar dinamani nabutu moloi Namanjaron Pariruron Porsi Nandi Damandai Nagi Jalan saranon aku Tuhoi wotoku Bain matuhani Ditongani rumah tanggami Aholo bila ekbon Kala urjumaho Tuan borusi maduami Atau pamuino Rinitandor Maranak nak marmu Hidupahi Tuhani Ahuna dua Sahaku sahur matua Olo dengan parangin Iroha sanga bonina dua-duani Batari dama Nagoru dirajaho Peomai iwotoku Ibagasromi Mangoru wanito irohani Ajar didamangi Naunju moloi Irmato tini Ligonggong tubani Barsari peorni Ikon sabar toho Laiku na urju Mangan cuacuon Iwo toko Namanjaron Pariruron Poruni Yakurani Namandai nagi Jasaranon aku Tuhoi wotoku Main matuhani Ditongani rumah tanggami Aholo gila ekot Cala burju
Oi gabi palito atorangan di bagas pergulat kalau di hata senang. Timur Tibion, baik maaf Tuhan, hamoran dinas tiroha. Tuna bersakti, tuna dagoni, gabe pakapuri. Pasu-pasu hamian Tuhan, saya sehot na baby. Saya tehot tangan di Tuhan, lehot Tuhan momomi. Timur Tibion, baik maaf Tuhan, monang para lohon dosa. Di Begogobi, taruh musui, simbolis pakakoi. Pasu-pasu hamian Tuhan, saya sehot na baby. Saya tehot tangan di Tuhan, lehot Tuhan gogobi. Timur Tibion, baik maaf Tuhan, hamoran dinas tiroha. Tuna bersakti, tuna dagoni, gabe pakapuni. Pasu-pasu hamian Tuhan, saya sehot na baby. Saya tehot tangan di Tuhan, lehot Tuhan gogobi. Timur Tibion, baik maaf Tuhan, si batu pahagaleo. Baik maaf kami, satu rohani, nama si Osomani. Buat tunda tua-tua. Itu kesimpulan. Soal nedok ni pendidai mah. Memang Tuhan ni gabe paturako pikir dalam bentuk kasih sayang. Tak sia cara kupiang apa sorak tamuna. Jadi canau bari bamuna keluarga besar Opung Richard Anggi turut donasi ida hima di marhasotan anggitku jala adong do dilian nasi datung nasongo dia be ba ya semaruham jadi do dihamu nomor bariban di hitan nomor bariban molo tabo di hitan nomor bariban buido sangap sudi tabain nasa hula-hula dohot nasa tua alani ikut tanggo banyak kita berbariban alana molo na berbariban tak tanggo kurang dodaina jadi molo tung nasongo pesongon ulos sanak kangmu ba mangulosi daging doon alay setuat tama mangulosi pato yung munatanggi jadi patorang ma amang songon na buat-buatmu jadi omma sian anak tak dohot siap bereta jadi omma jalma musikna langsung ma karena pada nami daging. Siap minta sudah. Pita. Baik, baik. Baik nama. Pita deh. Baik. Baik musiknya. Masuk-masukin angin soskop yang bayar-bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda
dia nang udah. Barjol mah tu nang udah jo. Nang udah apa boy? Ngolo ubereng son na minardo pada kami. Berarti nalas roha mangke. Ngolo nalas roha berarti tanggal masahid gajang mau umurmu. Tujulan nero. Di las nirohan kami, roha kami di son. Sian punguata ima sinaga BPTSB narong di sektor tolu BDB jala dotong sinaga cabang kota Made Pamatang Siantar. Jadi di las nirohan kami benon nami do ulos siap punguan jala adong dotong aku ni ulosi adong do kewajiban siap punguan ni jala asa pasang abang maju siap kota Madya punguan ni kewajiban. Kota Madya maju perjol pasar. Jadi melihat tema di adik nami. Pinang udah, sonari lasmaroha. Ngata babet tukotmu, ima helata, ubereng songone burjudo helaon. Burju, jadi lasmaroham dah. Nah, jadi ulang saya madeleo. Aku kenalan sama inang ini, pulang kami dari Bonataon. Ini sudah menaruh nawin. Polsonayo noraku. Bau diku. Taruh memang satu jebuna. Makanya aku tahu rumah kalian. Giliran pesta dia lupa sama aku. Aduh, untung aja aku disuruh cabang. Ayo, hadapi pesta sektor 3. Kebetulan tugasku dari cabang. Jadi songonima nang di lain kami. Lasmatuturoham ngata babe bilanganmu. Ubereng songon salah mode jongjong alani lain. Ba guma homar tangiang. Asa dapat akan asinita ni roham. Jadi melosian hami punguanon, hami wakili cabang PPTSB cabang Pamatang Siantar dan 42 sektornya mengucapkan selamat berbahagia ma terluwi ma Tuhan muda 2 hela dohot boru nami. Tolu mai
Lapatan na songonon. Nakani nunga tunggodang di pasikop pangulani huria naposo ni debata poda natur tuhamuna. Hami betong benon nami du poda natur tuhamuna. Molo namar rumah tangga ni boto dokle sarupa do sepasang suami istri doh sepasang sepatu. Udok majo lek kuna burju. Udok majo 4 juta jo sepatu mon sapasang. Lapatannya si 2 juta mei sapasang. Sabariba. Alai molo mago sabariba hurang do arganina sabariba nai. Suang sonido di ho ito do leku. Tiki pa dua-dua rohamu sangap di hadapan nami. Dah? Letok kuda? Leda? Molodung do marsirak kamu alai di pada ito dimme. Dang mararga biham. Ngati hasbi dihami hula-hula. Dah? Atong ingot songon nedot ni si Joshua. Molowau do donga sajabuku. Jehovah do oloan nami. Om mana? Odra pinay sodra, bapat tada. Udah si Helga, Jos bus di atari sono. Ala par sirikat dosa Jawa awarong upasani Jawa madok songono. Tanam mangga di depan rumah, buah rambutan rasanya manis. Supaya siaturi ini betah di rumah, buatlah senyummu itu manis. Dah? Saur dodoi. Neng betah ibu tokot di jabuleku. Bain senyummu bagadah, hasiadah. Ido. 1001 cara pada sipur rumah tangga. Ate, caramu namai. Uboto hamu ngalumayat tu banget. Ido pos ni rohanami. Ido papirho tarotot nami. Babuan nong sapakat tamu mengalugah rumah tangga. Saat tamu tunas rumah tua dah. Jadi tong do pengoton nami hamuna. Alana godang do si bosirin ya sesega manang perbadat di jabu. Hinor honina loje iba. Lapatan na songonon tulek maju berjolate. Ay dia hamu mulak sa jumale. Dibereko murhing bohini ito on. Pitor husipot si parionne dok songonon baris-baris ni gaja di dolon ni si bolon au matutu namar tua anak ni raja namar soduk bolon dangolo malaga ay horo na usarion alay adia au malaga ajwau boru ni raja bolon ni mulera asa mulak tot ditubaran ima cara nakani lumobi di hoito saur dodo da saur dodo alana oboto hami no moro boru sinaga na malo ang manuguton akapuro-puro imalas ni rohanami jala ima pos ni rohanami tu molo di berekko lo jaleo sa juma songon na maringilutat di berekko pamatangay dapol tanggurong ni alay husipot tu si parion na dok songono si depue penyabungan dolok sanggul jonok ni deiri. Huboto daging muhasian maringilutan holanalan na masari. Alay pos roha. Na sinaremi sipat do ba di beri do di mendiri ni murah. Amin. Ate. Lapatan na hamuro ngay ruang lingkup munon. Unang biarong bejol ma ako songono damarang mutadang da. Cara muna marah betul kamu. Asa sitiriuk kamu di tongah-tongah keluarga, lumobi ma di tongah-tongah ni humaliang tada. Jadi, adong depe pura sa tabak kata nurus tahun. Oh. Masuk bilang insosofia. Bayar dengan diri gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Atau masuk bilang ya. Masuk bilang insosofia. Bayar dengan diri gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Atau masuk bilang ya.
membentuk rumah tangga yang baru. Lihat kami semuanya. Nah, supaya kami lupa pambungan kami selamat berbahagia. Arti berbahagia bahwa kalian sudah disatukan Tuhan menjadi satu keluarga. Ingat dah, akan nama si Paululu di bagasan dame itu. Jupang akapasubansu na siya tuhatay. Parhitea duhamay pasatoni mangido tangiyak. Tutuhata asa di si kopi. Ito nga ningolo muna dah. Asa ido ng donon namin. Ingatlah dalam rumah tangga itu Tuhan berada di dalam keluarga. Dah, ima mengajari kamu. Ima tong tabi sulu-sulu muna. Bolo na hurang masih auharoda. Asa ido sa langkeng. Sudido kami ng matua. Tong komarsiajar taringot rumah tangga. Selalu ada itu muncul. Alay halak-halak na masih paululuan. Boy do selesai. Dah, imasur na. Tubuan lalak tu bersyukur yulo perbatua. Tubuan anak mamu tua boru doa muna sahur batua. Pasaton nami manong lutron. Dajang umur muna. Toro pakapi no permuna. Adong gusto sa rikat tapasaton namin. Dah, imahata sa kami. Gawin Utajulu, Manuruk, si Tijak, dohot tulahula pangulian ni anak, hima sinabela, dohot Akat, si Bolod, si Hopig, Huta Barat, dohot Tapubolo, dohot si Burian. Soba mo tulak, naburjo. Suri salhut na hamuna raja ni hula-hula namin. Buah, lai kudoh idokku,
Jadi saya ngejalo hamu sian gareja sian naposo nang i bagi hamu naking kotat do ditekankan bahwa hamu ikosa ada rohamuna jala marsi haholongan marsi atusan marsi harga Ido. antara kedua belah pihak. Jadi saya keluarga bahagia mahamu, saya hatok mahamu diliriti ador muna. Matutuh. Jadi songon atani situ tua madokon tu buat lak ma di torun si korung di dolu perbatua. Tubuhan anak mahamu itu do lai asa adong dongamuna sahur matua. Matutuh. Mula si perlo do konokku langsung do hata merungat puda langsung hata merungat tangyang ake manang puda merungat tangyang dina pajong-jong parungat saripeok kamu na manang bohape di rumah tanggai adong do gelombang na mula dong gelombang pagiduan nami merdus roham na jangan sampai putus komunikasi unang adong putus komunikasi merdus roha molo jupang dodus ni roha di tonga-tonga muna jupang manang hatanin na tua-tua na madok balitang mapagami tumudak pasitaduan hari muna do gabi ala takasa muna marsi paulo Matutuh raja nami. asa gabi hamuna di pasu-pasu Tuhan rumah tangga muna jupang aka persaulian di bata asa hok kamuna di ngulu muna ingat sutradara dalam kehidupan kita adalah Tuhan, bukan kita. Kalau merencana hodo hita di nguluon, nama mastio perjalanan di ngulu Tuhan. Mulu songonido, mulu debatado, na merencanahon, merancang perjalanan hidup kita. Berarti di bagasan ngulutta, unang madua hita siyan na martangyang. Oke. Matutuh. Bagugo martangyang. Asal dia bata songon nahudok nakin balitang pagabi tumudak ko si daruan asal lihat di bata di hamun hagabion alani tangyak konon nami matok kamu na tuadu pendi di bata di hobere martinangi marbinege ma tuhat di bata marhite pita-pita nami di bagas sasadarion saya di jama di bata ma portiamu asa gabi situ gua anak situ gua boru dong ambu gabi tujuluano asa jupang songon hatan inda tua-tua bitang narumiris ubun nasumorok dung mardongat saripe hamuna dua isa hapok dai batama tong di hamuna anak aris boru pe dung torop Matutuh. Itormetrai homma di bagas rohamuna. Moluau do dongakku saja bu. Jahoba do ihuttonokku. Bahasa Indonesianya. Aku dengan seisi rumahku beribadah untuk Tuhan. Jika kita ngatetap pajuluhut Tuhani di rohatta neng berbadai be sudat audo perdijabuku si hutut Tuhani do si hutut Tuhani berarti dame itu rumah hurumma sebelah hapirangi ya jadi imai ngoda ina berjual puase kok kudoko nih aku yakin gak banyak kalian komunikasi kan. Alai itulah meteraikan. Au dodo dongas saja buku. Jahoba do ulu aku. Siului si hutut Jahoba. Pasti akan sebawa dame. Pinuma ihitana dua. Unang majotuna asing. Dah, aima na perjolo. Na dua hon. Ho raja turi. Kuboto do. Buasa dak kuboto. Ay mulai upung muna ngageleng manurung kan turut deh mudah manurungi contohnya minum tuak ima contohnya minum tuak contohnya muse manurung pe pertensi do kan adok tensi na kan jadi naneng sido honokku disi upung manurung mandokon jadilah suami sebagai las rohani istri. Renata, jadilah istri sebagai las rohani suami. Saudara kau siap pudan, iya kan? Open airing, burju-burju mahopang, tuh helamon, ngabak kelam
mesti dong 5 juta kadong akan mulai siano sehat mau dah. Unang mersait be, unang tokutokin mersait. Tanya ko mana tulak, tanya ko. Dah? Iya dok. Sehat mau. Kayak mana tulak. Jadi soni mak si sarahat apa itamong? Oma si lopuda. Iya jadi malu ate batua mata nomor 2 di batari dengan di basara sini rohana. Yang tarasan tutu dengan di basana ibu ipatu pako kamu, baju pako kamu, memuka hurian baru, memuka rumah tangga. Imatang yang nami anggiat matutu hamu siolo ajar si loyo poda, mangihutun huriai, ai Yesus Kristus do raja ni huriai. Jelas ni rohanami, rodo hami di subaban urus nakajang sitorok rabutang yang nami tua mata nomor 2 di bata. Asa taki mahwala galiga ngamajalegagi. Di pasora konde batama mu anak partahi jala udu balang, burunguna parmas. Amora jala pareme. Bulu pinalu mahau tagading hawaik palu-paluna. Tahun naro tubiu hau mangabing-abing anak mabuah bajuna boru mati. Disuruh ulus nakajang sitorok rabu diamu amang boru nami. Nati nitik do nati nopa hotang dabinula pangarahuna. Tunggu songono piulus nakajang sitorok rabu pasatami. Amat tadi mata manggoki pasu-pasuna. Saha masulu ditunggu oleh natu botian ni parparian. Lele kita mangulus saha perhorasan, saha menang tu panggabian. Kurang boleh lihat tuh. Sabere tiki Baru lobo, lobo tiki. Iya, orang boleh lihat tuh panggilan kami. Buse susi, kamu Orang boleh sudah lihat tuh nama. bege mai. Selas roha, kumatoki. Sonati, tiki. Tutup pakai Yesus Tuhaki. Ganti nama pencarian. Berbalas di roha. Sonati, tiki. Tutup pakai Yesus Tuhaki. Ihohomo, taro
songon naman niyo tulang nami. Raja si turus dohot hula-hula saat hula-hula na poso. Alarodo habis sa siater pada potok kota Sidik Kalangon. Baik namang siater si Malungun dalat tu Sidik Kalang. Siatar si Malugu sukul dalam Sidik Kalang, totong doa Malugu ingot tari persirangan, ku ingot badai nang tinggal malu tari damang, tersukul marohan ku ingot tari tinggal mabu dirot sami amang, mandalam pahami sahat jalan sonang, unang lumahong terus jalan sonang, bengeyong mudo mantap haruan. Siatar si Malugu sukul dalam Sidik Kalang, totong doa Malugu ingot tari persirangan, ku ingot badai nang tinggal malu tari damang, tersukul marohan ku ingot tari persirangan, tinggal mabu orang sami amang, mandalam pahami sahat jalan sonang, unang lumahong bogos manang rohang, bengeyong mudo mantap kuda denggang. Bulung siala di balian, dunia mehau iuton, asal lunang tu si dalian, saing tulong lopas langkah, datu kutoruan dapat hubungan, tulus tulus peang ada kepada dunia, pada dunia, peho So titiba na tinopa kulak-kulak ko na pakarauta. O tikso sa dia. Songon ulupulup nabi si Paras Roha. Sa ituata ba na maguhi pas Eh, Basa
dibuatin nam wal tio batu panuhatan las udut lau pangardoman di boras. Bedamang masih tio satu hasatan. Asedok kami tolu hali horas-horas. Petuk songoni na pinasa dia kaparhitian di tangiang asa jupak gosong nedo na batua si pigo doa baroba botar na kulik-kulik na uli do na roa na pinasa dia kahula-hula mudo pung dia katulang ne asal dibuat ma iboto na mion di baga sa tangiang na asa titi mana tinoba golang-golang na pangaraut na otik sosa dia ulos dah huway kami iba kahula-hula mo marka sinaga do akauduran na say tuhat tama na magohi pasu-pasura atar songoni marajani amang boro ngabe ngaitu karbe ulos kiri mana ngabe atong pas Hula-hula namin si Bibi Sinabela. Tulang. Emang buru tauloson. Matutu. Ma, udah tima amang buru na burjo. Oh lo. Yang mababa na. Dari Sony ma. Ama. Nami Siburian. Tulang nami Siburian. Bona tulang Sinaga. Bona niari Sinaga. Las masuk mamase tulang nami manurung. Sony ma pajon nami tuhamuna akka tulang nami saluna do ula-ula nami. Silalam uruk-uruk, silalam baik toba. Danak dang bareng utungut. Sudah dohi dah kami marlas di roha. Matutu. Jadilah sogni mamang boro. Opo Marcel. Bisodo kami tulangmu. Maselas roha nami amang boro. Alahui dah kami bengar do amang boro. Selam tu sehat na mahu tujulo sona amang boro. Ngarabok na pinarsita ni roha amang boro. Hubo turun dari rohami. Nasa lilingon. Alinong kasahap binibaga sa rohami at amang boro. Asim marohan itu hatamang boro. Di ulat tasadarion. Terlumubo di percong-cong namin di zona mek kitulangmu. Maritian ulat tasadarion. Molotumpe. Di baga sa persahitok kamang boro. Manang marangiluti pamatangmu. Mangilas parto di amang boro. Asim marohan at tamartu ada beta. Di tangyang nabi. Malum masahit pat sa pamatangmu. Beuk so dilalaho. Tangkal sa dibotoho at amang boro. Asa dabok songon na hatani na matua. Asa ador haduk kama tanggo tugo lobu. Talipasa tanggo tugo korbo. Nang mahomang boro sa rumatua. Payutut pahopu. Sahat tuna marnini. Sahat tuna marnono. Matutu. Lasong ni madilekku. Nang dibotokku. Molo hamile. Akatulang budison. Sabutullah. Molo akata boda do akata pasu-pasu. Nungga tugurang naking hutang ihok kami. Molo habi, huida habi hole do itokku. Tanga pala mga sarebi habi diho. Alay, gulut tamuma, laiku do hoto ito, akan nauli. Ingot tamu nama, yakan terpasu-pasui hamuna, sebagai saudara Tuhan tai pihak pamu nama, akka purani paditayate, lay do hoto ito. Hutangi habi do hot di lagu mura, nakading. Tukso jadi sirang indah muate. Jadi ingot tamu namay, unang siya-siyaw kamu ate, lay do hoto ito, ulot ta sa daryon. Terlumobi ho ito bur sinaga. Molo hami mandokok ko ito. Di jolo nami, boru siburian do ito da. Akamong mo do hami, tong. Dakola sinabilan nung among mo. Kami pemarga siburian, tong do among muda, ibaw tom do hami. Jadi unang pala sagak-sagak ko to hami marga siburian da ito da. Jala takas do hupo to habi, bolo bagat jang pihatakon. Ibo to hodo si matumok kan. Homay tuan nongan nagabe ina di si matumok da ito da. Jala pos doro hakku moluhui da ho ito. Nagabibo do ho pimimpik ko. Nagabibo do ho sada ina ho di tonga-tonga ni keluarga ni saturi da ito da. Pos rohan ami di ho ito. So tung gabi di siya kaulot ta sadarion. Jadi molo hami huwak kami do di son. Songod dalan itang yang nami songon ulos. Ulos na tipis, ulos na hapal. Dalam diperhatian di tangyang nabi. Asang kiat mabita di tangyang nabi Manugihon anak, manugo borot tong at dihamunon, dong hamuna sa ormatua. Asa sa tapos songonon na matua, asa
tuwa lalak tuwa sikoro, tuwa nana katok kamu dan dua tuwa boru, dong amu nama totong saur matua. Matutu. Asa pinatik ko jur matu tau pinitabian. Tu dia pehamu mangalaka di nama dalan di rumah tanggamu nai. Setu simahmu dapotan akka persaulian. Matutu. Asa sahak solo sahak tu bortean. Kubasa tamen nongan uluson. Songon ulus ni badan muna. Anggo mangulus itu di muna. Amat tan nomor 2 di batado. Amat tadi batama. Namang ulus itong badamu. Sahak mahmu gabian jala sahak tu parhorasan. Matutu. Jadi wani peon namang baru. Naung ta tasipakation. Mamolotung tugula pe di beka mang baru tutong giname. Molotung tusira pe setuat sim nama temang baru ate. Matutu. Wah, adong Jumpa nani jalahan dapok nani luluan. Lasrohan nami saluhu na kaula ulam. Ibaga sa sarerion, nung marhatoho tapahopukon. Di siya lay, asimat nung rohani Tuhan di akka pasu-pasu nauli. Nang tolngas Tuhan muna. Ang dia matong itakon patod yung munay. Tepeng maho sarima tua po Marcel 17 taon. So nanidongan nak kinong multung adong sahit di pamatangmu. Asimat tong rohani Tuhan. Tangkal ma siap pamatangmu beso di lalalahoy. Tui pas na maho 17 taon. Tepeng maho sari batua. Patogu-togu yak kaya nak pemon. Matutu. So ni matuho po Marcel. Tuho papu. Mula tema. Nang tuho baru. Mungkin dadaho daw kan na kan? Nah, oke. Mula tema popu nungro papam tujabu. Maria dia do. Rohakku nung maraso hotakku bah narohakku. Jadi mula tema popu. Dongamu saur matua ma borukon. Tujulat sodo suramu nada. Mula dong akan hurang. Sasotik sokuna didok ni. Akan nama dia pura nak kilongan. Marsi tukul-tukulam maham songot suak di robian. Song lapak ni gaul. Si dohodok kutuhamuna, ohodo buha batu di bapamon. Koma sebagai pembawa, dia katinu dohomu. Uluhom katinu dohomu, boha sapanjang umur ni bapamon 17 tahun. Atur ma ulido dengan dumobi menang kiboruku. Ala, ina do malo ina. Malo ho madai tok kuda. Jadi songonima. Nunga di bahasa serion. Dinang majalu pasu-pasu perbegas ko nak kinong siap bagas dorong itu hatta. Amuna 2. Asimat tong rohani Tuhan. Hata pasu-pasu na nilian ni naposonay. Tuhamuna 2. Teo paumay say panjang hidup muna. Di dalam para matangga muna. Madalaning ngulung muna si Ganupari. Hata di dibatai mati upamu na susun na dinahulog ko dinalati. Kung nandot nilongan na kinongan mulo marsigat kung di bata Jehovah. Apapun perintangan bisa akan lepaskan oleh Tuhan. Percayalah dengan itu. Nah, jadi asimat tong rohani Tuhan. Disonton tong dabonan nyari lo perbonan. Odde beda rokap. Alani i leku dang doholon nawi pengalaman bitu ho. Alanang gajeng deleni ho san nahu deleni di pernguluan on. Jadi pos rohak leh. Ikok keluarga na berbahagia do hamuna 2 tujulan ni arion. Alana hodo annong ama namang getiho namang boron. Jala hodo ito na ina namang gojaw alana na boru ngajumulo yalap tuhatta. Alani pos rohakku ikos satahiro hamuna sahuluan di nama muka mamudun rumah tangga na beron. Atele asasa masuk paduk ni matua pinatik ko kujur mari to pinitapian. Turia hamu mangalaka annongan nung silka ulau non
Di siha muda potan diaka persaudian. Apa be? Si monang-monang ma amang bro. Giat di pasu-pasu Tuhan terseluhna naji namani tangat taganu gabe makorolas niro. Horas mahamu na mangalian, horas mahami na majalo. Jaleo songon pa yang akatulang. Tuamu na seluhna asa paning kamujo perberisa muna rohami. Adora supasat kami dope adong kahatani na tua-tua. Dak sudah pudu nak pesosakop dia. Dak sudah tuhumna ala di patupaon na susadia. So lima seron nami marsopa hami sa puluh jari-jari uduk si majujung moro tuk surya be tarbatu hami las marah di badan muna las marah di torduma horas boleh atema boleh atema koro Jangan
matibaho na niya peho tu salian. Horas mahami tulang mo na madyalo mang boru. Marlibag ganda madihamura dyan ang boru nabi. Sika ni na mga leyan. Matutu. Buha mang boru. Jalo tulang ma. Kami na madyalo sa studio na Wala. Namalo nami. Asat hinahoy na tiyo. Binait tu panuhatan. Badi hamis tiyo. Las badomu ma tuha sahatan. Kita mangolu, sai sahata, tu perhorasan dah horas. Horas matutu. Tulang nami, hula-hula nami sinabela. Partikianon raja ni hula-hula nami. Upasat kami ma tu rajai raja ni hula-hula nami. Alay, dung dilihat di bata pasu-pasu itu ho marhite di perjalanan di gunung. Dapat si rokat ni terdi. Ahadonang si dulu honommu. Ahadonang si lulu honommu tu adopan di bata. Makna lembang cinta. Lembang cinta anong go dibereko merpati. Ia merpati on seiring sejoli. Bolo tumpe di perjalanan Ninggo Luna arong namasa dakyaman itu diro. Ale asarapo to tuisi homa pasahaton nadirhoani ikut tu debata diro. Ala di pasahato do hadiro mututuhani dan terdoho dan terlibet tu pabani debata. Itordapo sirokat nito di boru damiyo. Alay, dung dapo sirokat nito demi. Dagboy sorong masalah di ruh ni keluarga. Kesilapan di perdaging ng gudang. Alay, bolo bersokol doho. Di pasahat to tuadupan ni debata. Songod dia holsoni rohan. Songod dia holsoni rohan iberukko. Itor bolo mangamu imana boru. Itor jaman al toro di pusok na itarotok na. Margorak do manangdang. Odo na pelga. Ido. Tarotok na ido jamom. Tarotok ko di toro di pusok do. Berarti bolo margorak do sehat do pebati bata amat tahu. Jadi bono dapot do dihirim roham akan asong ni berarti rumah tangga na si iya sekata. Odo na pelga siya kami kamu. Unang mekel ho. Alanya sa udok song non. Bolo au makatay erget do kan alepas. Kabaran na alanya bolo tabay kolong tua matay. Dangarong persoalan. Bolo tabak kolong tu matay dangarong persoalan. Bolo di bena matay holong tu natin dangarong persoalan. Ale asa dapot obartu nahudok niya mongmu. Sungod dia do benom mo mapek kolongi. Pasaha madirim tu jauh. Jalaha posi asa ibena patorehon lakam. Iro. Bolo tu among mudo tuinong mo di pasato dirim. Perdaging ngotupyo. Ale bolo di pasatoro horsoni roham tu di bata Jehovah. Imana paturelakan. Berarti lobi sian nani sakapan ni roham. Lianon di bata akapasu-pasu. Do natulang son di dok debatua emis tabatua main na perliguman di Siporok. Debatado debatua sudah main tali parorot. Atau na tempen. Hula-hula muna. Aritona. Tusong pe parjojong nami le las maram lera gajang memurmulai kura peyut akapinopar mo do puma jesong ni tuhonan do bereng jauh bere yan kare jodo ale las ni rohakku menguli sinan do inna rasutar topo tao do bere narahai ba benon mbak lumo berera tusong songono pe parjojong nami las maroham jesong ni do bere pura siak kami tulang muda opungmu ngeliling di bayi mahoon borukon jadi bersiap jua mau bereda las rohamu saling menutupilah di kakek kekurangan
Jadi bolo ngedos rohamu dabok ma songon nidok nina tua-tua ninang nang doi yang gota garing hawa anak do balu-baluna. Songono tahun ni dibu mau mengabing-abing anak masyakangan boru masih berdua. Mulai ate. Akan nama rulau saluhu na ditonggomi hula-hula las dibata nama masuk-masuk. Dekamu ma bodang ngala imedena. Sabur-saburan ibabaw di pinggan kasu ora sida kadu pada ale say dupahan pasu-pasu ora sida kadu pada ale say dupahan pasu-pasu Sampai nurus sirok kak. ora sayur matua papa ora sayur matua hamida ora sayur matua hitam sajorgi ulang mahua ora sayur matua papa ora sayur matua hamida ora sayur matua hitam sajorgi ulang mahua
sundat uhumna patu paon na susadia ami marsob patu hamu nakaraja nami raja ni hula-hula 10 jari-jari uduk dos simajujung tong dia be dia haroro nami manopadu pahamu karaja nami raja ni hula-hula ba las maroh ni badamu las maroh ni totimu sidu boti mahami dohamuna raja ni hulu-hulu nami melate Ihita na marang ipinaparjo puta si Rajula boru doho dere. Taparing ka parjo tuta. Soba tulang peta, soba. Kalau kita ngaku, patulun rohang tangiyang, tujuh semua hoba mo
hata sauluan mahamu di parumah tangga muna sehato mahamu diliti ajarmu kuasa menima dohonon doon na si dohonon tuhamuna di namamuka rumah tangga hamu nakining nga hubigi di joron itu hani didok dasar rumah tanggamu Kristus kusina holong ima piop pamuna bere buru di rumah tanggamu dah jadi nungan asa ujak sudi pasu-pasui sian hami tulang muna naing kupapok kami mahamu tutongan ibegas senggi matutu mamukka ulat tasadarion sah matuhamuna sudi pasu-pasun di bata songon hatani pasa si donok kusumonang monang tubuh mahariara di holak kolang ni huta say tubuh ma di hamuna anak namar sangap dohot boru namar tua si matutu jadi mana bori hatan ya kakon mesita berdua perninggoman di dekena momok debatado si deo tua marhite ulot seredon jala saluhu nama hamu si togaturi di barorot matutu amang permusik nami lau pasahaton manugu mere nami dok boru nami badam magodanga naho partusi tulu hari dah kemana kang lagi dia dohok buat dan dio Kasih setianya, setia-setialah, setialah sampai mati. Berdoalah, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apa kata hal satu, kasih berdoalah, berdoalah, berdoalah sampai mati. Berdoa awal Tuhan, cuma tidak silami. Bagi doa usiaku, kasih dia. Allah dia Tuhan, daripada seorang, sungguh ditolong. Dia seorang, Allah dia Tuhan, daripada seorang, sungguh ditolong. Dia seorang, saat disodu, saya sahaja, dan Tuhan tiada. Lele, kita bakalu, saya sahaja, kita horasan, horas matutu, belum masih Wah. Jadi langsung ni apa ni polisi anak kamongmu, dong tulangmu. Asa ede do puji-pujian, tangi yang dong anggap angidoan. Marhite ulot ta sederio pere do hotoboru. Setu ubadihamu akka persaulian, la songol nima dalam ni panamotan. Horas. Torunor arbe pos rohamu raja di ula-ula pos rohamu ayang kumar suara hamu itu walusi hami piamak bro jadi dia inok itu rojo sonan sahli mangaliam mate raja ni amang bro dia ulus-ulus tu dari